Bien bonjour, je m'appelle Johan Spitz, je suis contrôleur de sécurité à la Caisse d'assurance retraite et de santé au travail. Aujourd'hui, nous sommes intervenus au CFA sur la question du bruit. L'objectif était de présenter pour les jeunes quels étaient les risques liés à l'exposition au bruit, comment les prévenir, les identifier et quoi mettre en œuvre pour éviter qu'ils ne soient exposés et prévenir durablement leurs atteintes à la santé. La démonstration qu'on a pu faire aujourd'hui, c'est à travers des petits films, d'évoquer avec les apprenants, avec les apprentis, leur ressenti sur leur activité réelle. Avec nos experts du centre de mesure physique, nous avons pu démontrer l'importance d'agir sur les conditions techniques des bâtiments. Donc là, j'utilise deux appareils pour faire les mesures de niveau de bruit au poste de travail. Le premier appareil, c'est un sonomètre qui permet de savoir la quantité de bruit et de savoir le niveau de bruit mesuré au poste de travail. Et dans un deuxième partie, j'ai la caméra acoustique qui se trouve derrière moi qui permet de localiser les sources de bruit et de montrer par une image rouge vraiment d'où provient la source de bruit. Quelles actions pouvait-on mettre d'un point de vue protection collective? Donc déjà la première chose qui a été mise en place, c'est de changer les machines. Puis après derrière les matériaux qu'on va utiliser, les lames par exemple, les outils. On va essayer d'innover sur des nouveaux outils moins bruyants. Pour finir, il y a eu des travaux après d'aménagement acoustique par rapport au plafond. On a mis des caissons au-dessus des machines qui permettent de bien atténuer le bruit. C'est surtout la réverbération, ce qui fait qu'on s'entend, ça résonne beaucoup moins. Enfin, bien sûr, comme ils font beaucoup de chantiers, l'équipement de protection individuelle est une chose importante à mettre en œuvre.